صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тахан пӀаьраска ден чухь да вай, мархий бетта чухь да вай. Деношта юкъе дезагӀа дола ден чухь да вай, пӀаьраска ди дезагӀа да, бетташта юкъе безагӀа бола бутт мархий бутт ба. Таханара ди мархий бетта хьалхара деношта ди да. Вайга белгалдоаккхача жайнашка хьехаду из: الذي, из мархий бутт ба из, أنزل فيه القرآن, Дала шийна чухь Къуръан доссадаь бутт ба ер. هو الذي كتب الله علينا صيامه, иштта мархий бутт ба из, цу Къуръан чухь вайна тӀа Дала парз даь из кхабар. وأوجب تعظيمه واحترامه, из бутт безабар а, цун хьурмат дар а Дала вайна тӀа важиб даь бутт ба ер. وأجزل الثواب, маьл балар хоза даь бутт ба ер, хьанна, لمن أحيا ليله, цун бийсаш дийнаечун. وقامه, цу бийсашка ура лаьтта, Ӏибадата лаьттача сагана. فرض صومه, мархий бутт парз баьб бусалба наха, Элчан умматана, في السنة الثانية من الهجرة, пайхамар Маккара Мадинате дӀавахача шоллагӀа долча шера. Из шоллагӀа долаш дола шу да из, хиджри долаш долча календараца теркалдича. Из сенца чӀоагӀдаьд? Къуръан аятаца. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, كتب عليكم الصيام, шоана тӀа марха кхабар парз даьд шоана, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабахача наха тӀа парз дарах тара, хӀана, لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш. أياما معدودات, дагардолаш дола денош, 30 ди е бутт Дала парз баьб яхаш, Къуръан тӀа цу аятаца вайна тӀа из парз хилар соцадаьд. Вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка кхаъ баккхар, е бутт хьабоагӀача хана, мишта хиннад цу бесса из кхаъ баккхар вай хьоахадергда. Вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка кхаъ баьккхаб цо мархий бутт хьабеча, мишта аьннад цо: آتاكم رمضان, мархий бутт бенаб шуга. شهر, иштта бутт ба из, يغشاكم الله فيه, цу бетта чухь Дала шо дӀахьулдеш бола бутт ба из ший къахетамца. فينزل فيه الرحمة, Дала ший къахетам боссабеш бола бутт ба из. ويحط الخطايا, Дала гӀалатлонаш дӀадоадеш, уж дӀадоахаш бола бутт ба из. Дала ويستجيب الدعاء, дуӀан жоп луш бола бутт ба из. ويباهي بكم ملائكته, Дала ший малейкашта шуца курал еш, шо доаккхал деш, иштта болаш бола бутт ба из. فأروا الله, аьннад пайхамаро, оаш бӀаргадайталаш, من أنفسكم, шоай дегӀамашкара, خيرا, дика хӀама бӀаргадайталаш, аьннад пайхамаро. فإن الشقي, декъаза ваьннар малув, من حرم فيه رحمة الله, Даьла къахетам шийна цу бетта чухь хьарам баьр, цу Даьла къахетамах дакъа доацаш висар, из ва декъаза ваьннар яхаш, пайхамаро ший асхьабашка хьоахадаьд из. Цудухьа вайна тӀехьа да укх беттаца вай вӀаший кхаьнаш доахаш хилар. Къахетаме волча Дала ше е хьахам болаш бола мархий бутт Дала доазув доладер. Вайна тӀабена латташ болча бала, ун, лазара, саготон, Даьла къахетама юкъера доазув долаш, укх бетта денз из во мел дола хӀама дӀа а доалаш, Дала ший къахетам вайна тӀа хьагучабоаккхаш, Дала бусалба наха моаршал дахьаш, масса долаш долча укх дунен тӀара из лазар дӀа а даргдолаш, Дала ший боккха къахетам ший халкъа гучабоаккхаш, Дала укх мархий беттаца доазадолда. Тахан вай юха цӀаькхаза вӀашагӀкхийттад, мархий бутт бале а, нах а боацаш, даьссача маьждиге. Укх маьждигера моллал кхайкаш вола саг, маьждиге чу вола хаьхо, царех болхло мара саг воацаш. Вай дӀакхайкадаь, рузба соцадаьд, хӀанз соцадаьд вай из, соцадаьд нах лорабар духьа, наьха синош лорадар духьа. Дукха нах ба вай могаш боацаш. Дала хоза моаршал лолда цу массанена а. Дукха унахой ба больницера телефонаш етташ, могаш доацаш, дуӀа де яхаш гаргара нах ба. Дала ший элчан Мухьаммада духьа, укх хьахиннача Рамазан хьурмата духьа массанена а хоза моаршал лолда царна. Сона бовзаш а дукхача кагийча наха, баш-башха тайпан кагийча наха телефонаш йиттай больнице бадаш. Иштта шоашта дуӀаш де яхаш. Иштта цӀагӀа а боккхий нах ба вай, вайца маьждиге гуллуш вола Халат ва Султыгнаькъан могаш воацаш. Из а дагалаца, цу вай больнице бадаш бола нах а дагалаца, кхы а цӀагӀа болаш бола унахой а дагалаца, хьал ер мархий бутт Дала вай дуӀан жоп луш бола бутт ба ер. Дукха даха, бийсан дехаргда вай Даьлагара. Дала ший оагӀорахьа вайга кхайкарал дайташ, оаш дехе, аз жоп лургда яха ха я мархий бетта ер. Бийсан Ӏийкъе гӀетте, дуӀаш де цу вай унахошта. Беха уж Даьлагара. Вай воаш деха, вай мохк беха, деррига элчан уммат деха, Даьла къахетам беха вайна. Даьла шортта шийга хьадала дика долаш ва из Даьла. Дала ший къахетам вайна тӀа гучабоаккхалба. Иштта ер бутт, ер мархий бутт, цӀаккха хьалхарча хана, хан боаццача беса, ший беса бен ба мархий бутт. Амма бакъда вай масса долча хӀамангахьа воашта дикагӀа долча оагӀорахьа, пайда баргбола оагӀув, къематдийнахьа накъаяргйола оагӀув, из теркал еш хила деза вай. Мишта хила деза вай аьлча, ер бутт вайга хьа мел бенаш болча беттал дикагӀа ер бутт, мархий бутт, хургболаш къахьега деза вай. Мишта хургда вай из аьлча, мишта делургдар вайна из? Хьажал, вай кхайкарал даьд, вай мехка мел болча Ӏаламнаха, цӀагӀа таравихь ламаз де аьнна. ЦӀагӀа делкъа ламаз де пӀаьраска дийнахьа рузбане ма дувла аьнна. Ӏаламнаха дӀаала хала да из. ДӀаала хала дале а, адам лорадер духьа. Вай адам кӀалхардаккхар духьа. СихагӀа е тӀадена латташ дола лазар дӀадаргдолаш, из кхайкарал деш аьннад из дӀа. Амма бакъда маьл мишта хила йиш я вайна, дика мишта кхача йиш я вайга. Масала, саг бийсан Ӏийкъе из гӀетташ хилча, цу бийсан хьа ца гӀотташ из висача, набарах наб котъяьнна, е ца могаш хинна, цу хана урс ца отталуш из висача, бийсан хьа ца гӀотталуш из висача, къахетаме волча Дала малейкашка дӀаяздайт, къоабалъяь йолаш йола цӀена Ӏамал, цу бийсан цо еш санна, цун Ӏадат лаьца Ӏамал Дала дӀаяздайт цунга. Хьажал, тахан мархий бетта вай тарахье дахка нигат долаш ва вай массаварг а. Укхаза дахка чӀоагӀа чам болаш ва вай массаварг а. Маьждиге рузбане дахка чам болаш да вай. ПӀаьраска дийнахьа укх чу хьехамаш ладувгӀа дахка безам болаш да вай. Кхыдола деношка хьехамаш ладувгӀа дахка безам болаш, Къуръан дегахьа Ӏомаде, Къуръан деша, иӀтикаф де, из уйла, нигат долаш да вай. Хьал вай пайхамаро фу йоах вайга: «الأعمال بالنيات», вай Ӏамал вай нигатага хьежжа я йоах. Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа дукха маьл лургба адамна цар нигатага хьежжа. ТӀаккха нагахьа санна вай нигат хилча, дера маьждиге даха ламаз дергдар-кх оаха, маьждиге даха къиямул-лайл дергдар-кх оаха, таравихь дергдар-кх оаха, Къуръан дешаргдар-кх аьнна, из нигат вай долаш дале, Дала хьа а даьхка, из Ӏамал еш санна, малагӀа Ӏамал я из, къоабал хинна Дала дӀаэцаш йола Ӏамал санна Дала маьл лу вайна. Хьал вешта вай даьхкача, масала, гӀийбат де тарлора, Ӏамал цхьацца хӀаманца йохае тарлора вай, амма бакъда тахан вай цӀена нигат дега чухь вай хуле, Дала из Ӏамал къоабал а яь, дӀаийцаш санна, Дала вайна маьл лургболаш, из цхьа дика да Дала вайна луш. ШоллагӀа дика. Дала Къуръан тӀа йоах: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Оаш хам бой, шо совдаххане совдоахаргда аз, йоах Дала. Хьал тахан дукхача хӀаман хам бе даьннад вай. Вай вӀашагӀкхетарах, вай цхьана хила йиш хиларах, из моттиг йоацаш йисача, цун хам бе даьннад вай. ХӀана? Вай вӀашагӀкъастарца ца хилча-м, Ӏаламнаха хьоахадора, вӀашагӀкхетара марзо, чам ховргдар вайна. Тахан вай вӀашагӀкхетара марзон чам, из чӀоагӀа хинналга, из хоза хинналга кхетаду вай, тахан вай вӀашагӀкхета йиш йоацаш дисарах. Хам бе беза вай. Из хам барах Дала маьл лу вайна. Иштта мархий бутт хьабоагӀаш хилча, Даьллахьа, согара Ӏоасал йий хьогӀ ер, согара дий хьогӀ ер яхаш, аз а, оаш а, вай массане а ший дегӀа бехк буллаш, эггара хьалха ший дегӀал дикагӀа нах а лоархӀаш, Везан Даьла, тоба дергдар-кх аз. Везан Даьла, массаварча сол дикагӀа ва-кх. Везан Даьла, ховш а ца ховш аз даьча гӀалатонна гешт де сона яхаш, Даьлага хьасталуш вай тоба деш хилча, Дала из тоба къоабалдер хул вай. Иштта кхыдолаш дола хӀамаш а Къуръан цӀагӀа вай берашта хьеха йиш я вайга. Къуръан воашаш деша йиш я вайга. ЦӀагӀа жамаӀат лоаттаде йиш я вайга. Вай маьждиге парз ламаз даьчул тӀехьагӀа суннат ламазаш цӀагӀа делаш, шоай цӀенош кашамашта тара ма делаш. Даьла хьоахавеш дола цӀа дийнача сагах тара да шоана, Даьла ца хьоахавеш дола цӀа веннача сагах тара да шоана яхаш, дукха кхайкарал даьдар вай. Тахан вай цӀагӀа ламаз оттаде, цӀагӀа жамаӀат зикар ала, тасбихь еша, Къуръан деша, из моттиг тахан аьттув ба вай. ТӀаккха тахан йоккха паргӀато ма йий да волчоа, нана йолчоа, воша волчоа, ший цӀагӀара ший вешийна, ший воӀа, ший йоӀа хьавел укхаза, фу деш ва хьо? МалагӀа хӀама да Ӏа дер? МалагӀа да Ӏа Ӏомадер? МалагӀа да хьа кӀалдиса латтар аьнна, тахан къонахчоа Дала хьайийллар-м йоккха паргӀато ма йий ший дезалхочунга хоттам бе, цунга хаттар де, из фу деш ва хьажа, из моттиг зехьа йоаца а еш, боккъала дезалашка бӀаргадоал-кх. Ший коа хьанал наькъа тӀа кулг тоха. Иштта гаргало хоттар, нагахьа санна хье сагаца ийгӀа вале, тахан йоккха паргӀато ма йий вай, телефон дӀатеха, йистхинна гаргало тоаяр. Нагахьа санна хьай гаргара саг вале, хьай аьттув бале, хьоаргали хьойт цунна, шекаргали хьойт цунна, дуга хьойт цунна, дулх хьойт цунна, тахан цунца гаргало совъяккхар ма дий вайна. Вай гаргарча сага денна долаш дола хӀама шозза дукхагӀа Дала маьл луш а ма дий. Иштта цӀаьхха а ма дий тахан Даьла ший духьа вай вӀаший къинтӀера довлар, Даьла духьа вай гешт дар. Из моттиг хьа а лаьце, из моттиг е еза вай, цу хӀаманца теркам бе беза вай. Тахан Дала воашта хьаенна йолаш йола е фурсат, е аьттув, е моттиг зехьа ца йоаеш, боккъала Ӏаламнаха яхача хӀаманга ла а дувгӀаш, воашка яхача хӀаманга ла а дувгӀаш, сихагӀа цу Дала ший къахетамца е бала вайна тӀера дӀабоаккхаргболаш къахьега деза вай дикача наькъа тӀа. Иштта е мархий бутт хьоахабаь аргда вай. Вайна хьакъ, вай хьакхетаду хӀанз вай Ӏохьоахадаь тхьовра жайнахьа вай дийца долча хӀамангахьа, е мархий бутт, أن صيام شهر رمضان, укх бетта чухь марха кхабар. Эггара дезагӀа дола Ӏибадат укх Рамазан бетта чухь малагӀа да? Марха кхабар да. Дала ший къахетамца из кхаба йиш йолаш, из бокъо енна йолаш ма йий вайга. Из марха عظيمة, доккха да из, لا هوادة فيها, цунна нийсхо еш цхьаккха хӀама доацаш, иззал Дала боккха маьл луш дола хӀама да из. ولا يجوز لأحد, цхьан сага мегаргдац йоах, أن يتساهل في أدائها, из марха дӀадаларгахьа кӀоадо е мегаргдац. فمن شهد منكم الشهر, шух мархий беттага вена саг, فليصمه, из мархий бутт кхоабалда цо йоах. Цунах ловш дар фуд? من أدرك منكم شهر رمضان, мархий бетта дӀакхийна саг, وكان صحيح الجسم, дегӀагахьа могаш волаш, مقيما, ший цӀагӀа волаш, في وطنه, فعليه أن يصومه, цу сага тӀехьа марха кхабар да. ومن كان مريضا, ца могаш хинна саг, الذي يباح معه الفطر, иштта лазар да, масала, кхийтта, марха дохаде йиш йолаш дола лазар кхийттад цох. ХӀана аьлча лораг дӀахаьттад, хьа лазар довзаш вола лораг дӀахаьттача, цу лазара да хьа марха дохаде бокъо я, е лазар хилча аьнна, хьона цо жоп далча, мишта, بأن يتضرر بدنه, дегӀа зе даргдолаш да. ДӀахо хьо кӀалвусаргволаш ва Ӏа марха кхоабе, بسبب الصوم, марха бахьанца. أو مسافرا سفرا مباحا, е хьанал наькъа тӀа араваьнна наькъа водаш ва хьо. تقصر فيه الصلاة, ламаз лоацдел болаш болча наькъагахьа араваьнна водаш ва хьо. Иштта ца могаш вале, ламаз лоацде йиш йолаш, никъ бӀаьха болаш араваьнна хьо водаш вале, فقد رخص الله له, хьал къахетаме волча Дала паргӀато яьй цу сага, أن يفطر, марха даста, марха дохаде. ضمن الحدود التي حددتها الشريعة, шариӀато оттадаь долаш долча доазонца марха дохаде бокъо я цун. Хьал къахетаме волча Дала сага са лорадер, сага дегӀ лорадер, Ӏибадат лорадарал хьалхадаьккхад. Амма бакъда цо из дохадаь дале, ثم يصوم المريض, цамогаш волаш вола саго, بعد شفائه, ше вирзачул тӀехьагӀа марха юха дӀакхаба деза цо. والمسافر, наькъа водаш волчо, بعد إيابه, юха ше цӀавеначул тӀехьагӀа марха дӀакхаба деза цо. عدد الأيام التي أفطرها, ше дохадаь долаш дола денош юха мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа хьалдиза деза цо. وقد ثبت عن أنس بن مالك, ва дийцад-кх, قال, цо аьлар: كنا نسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарца наькъа арадаьнна, наькъа долхаш дар тхо. فمنا الصائم, тхона юкъе марха кхоабараш бар, ومنا المفطر, тхона юкъе марха ца кхоабараш бар. فلم يعب الصائم, марха кхоабачо бехк бахацар, على المفطر, марха дохадаьчунга. ولم يعب المفطر, марха дохадаьчо бехк бахацар, على الصائم, марха долчунга. Марха долчо, оаш хӀана дохаду, наькъа доагӀа, аьнна, марха йоахацар, марха дохадаьчар, наькъа ма дий вай, оаш хӀана кхоаб марха, йоахацар. Иштта паргӀато йолаш, шаккхе могадеш, пайхамара заман наькъа цхьан пайхамарца дар тхо, аьнна, хьехаду цо. وأما الحائض والنفساء, иштта кхалнаха юкъе кхалсаг могаш йоацаш нийсъелча, цхьацца берда кхалсаг, فيحرم عليهما الصيام, царна марха кхабар хьарам да, ولا ينعقد, цар дӀадихкача, цар марха дӀадехкалуц. لما روى البخاري, чу дийцачун духьа. Ӏаишата аьлар, мишта аьлар, иштта пайхамара замангахьа тхога амар дора, بقضاء الصوم, марха юха кхаба оалар тхога мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, оаш дохадаь долаш дола. ولا نؤمر بقضاء الصلاة, ламаз юха декхаш хьаде аьнна алацар, амма бакъда марха бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа декхаш хьакхаба деза оаш оалар, иштта могаш боацаш хиннача кхалнахага. وأما من أفطر لكبر, воккха хилча саг марха дохаде йиш я сага. ХӀана аьлча марха кхаба ца могаш воккха ва ханагахьа. أو مرض, е ца могаш ва, لا يرجى شفاؤه, верзар дог ца доахаш дола, неизлечимый лазар да. فعليه الكفارة, цу сага кафарат да, ولا قضاء عليه, цо мархий бутт дӀабаьннабар аьнна декха дезац, из юха кхаба дезац. Кафарат яхар фу яхилга да? إطعام مسكين عن كل يوم, хӀара дийнахьа мискача сага даа хӀама дала деза. ومقدار الطعام, цу даа хӀаман боарам яхар, مد بر, вай мехка кӀа коа я из. 600 грамм кӀа дала деза, воккха волаш марха ца кхоабаш висача саго а, неизлечимый долаш дола, лазар долаш вола саго а из кӀа лургда. ТӀаккха дийнахьа 600 грамм хилча, бетта 18 кила хул из. КӀезига совваьнна ва аьнна новкъа дац. Нагахьа санна дӀателахь хьо эттача 600 грамм да, мишта эцаргья, фу дергда цох, кӀезига ма дий из. Иштта сарахьа, بسم الله الرحمن الرحيم, сай дисача марха тӀа кафаратан доккха аьнна, из кӀа Ӏочудоасташ, хӀара ди чакх массаза долча хана 600 грамм Ӏочуйоасташ, хьавӀашагӀтеха, тӀаккха дӀаделча мегаргда цунна из. ويباح الفطر, марха дохаде йиш я أيضا لمن عطش, хьогал кӀалвисача сага, فخاف على نفسه من الهلاك, ше валар кхераш хьогалах, хьогал тӀаена хӀама хуле, тӀаккха марха дохаде бокъо еннай цунна. وعليه القضاء, цу саго юха мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа декхаш хьакхаба деза. وهذا, ер вай Ӏамал дийцар, رحمة من الله, Даьлагара къахетам ба из, بخلقه, ший халкъанах Дала беш, لئلا يجعل عليهم في الدين من حرج, цар дин бахьанце царна хало тӀайоаларгйоацаш, цар дин бахьанце царна дӀадахьа могаргдоацаш дола хӀамаш Дала тӀадихка дац адамна. Дала адам лорадаьд. فالله, АллахӀ, جلت حكمته, ший хьикмат доккха долаш ва, يريد بنا, вайца, اليسر, аьтто ловш ва Даьла. ولا يريد بنا العسر, вайна хало е ловш вац Даьла. Иштта къахетаме ва вай Даьла. ولو أمعنا النظر في أوامر الله تعالى كلها, цу Даьла амарашка вай хьежача, цу Дала вайга хьаде яхача хӀаман вай уйла йича, لما وجدنا أمرا واحدا لا نستطيع أن نقوم به, Дала вайга хьаде аьнна цхьа хӀама корадоагӀаргда ма дар вайна, вай низ кхоачаргбоацаш. Иштта вай къахьийгача, Дала ма де яхаш долча хӀамангахь вай хьажача, لما رأينا نهيا واحدا يستحيل علينا تركه, из дита йиш йоацаш дола цхьа хӀама дита аьнна дац вайга Дала. إنه سبحانه وتعالى, из Даьла веза воккха ва-кх, لم يكلف عباده, ший лаьшта тӀадилла дац цу Дала, ما يعجزون عن القيام به, царна хьадарах уж кӀалбусаргбола хӀама, царна де могаргдоаца хӀама тӀадилла дац цо, ولم يحملهم ما لا يطيقون حمله, царна дӀадахьа могаргдоацаш дола хӀама, царна низ кхоачаргбоаца хӀама де аьнна дац. Дала Къуръан тӀа йоах: لا يكلف الله نفسا, Дала тӀа ма дилла дац хьона дегӀа, إلا وسعها, цун низ кхоачаш долаш дола хӀама мара. Цудухьа къахетаме волча Дала ше паргӀато яьй цамогачоа, наькъа водачоа, воккха волчоа, цу мо болаш болча наха Дала паргӀато яьй. Мишта яьй паргӀато? Дала йоах: ومن كان مريضا, цамогаш хинна саг, أو على سفر, наькъа тӀа хинна саг, فعدة من أيام أخر, кхыча деногӀа хьакхоачашде деза цо. Дала йоах Къуръан тӀа цӀаькханахьа, عز وجل: يريد الله بكم اليسر, Даьла шоана аьттув ловш ва шоана, ولا يريد بكم العسر, шоана хало ловш вац шоана. Вай Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, لمعاذ وأبي موسى, Аби Мусага, حينما أرسلهما إلى اليمن, Яман мехка уж дин кхайкаде дӀабохийтача хана, Пайхамаро царна даь васкет да. يسرا ولا تعسرا, аьннад Пайхамаро. Наха атта деш хилалаш, наха хала деш ма хилалаш. بشرا, кхаъ боаккхаш хилалаш, ولا تنفرا, нах шоайх дӀаудаболаш, нах чухбеш ма хилалаш. فاليسر, аьттув, من أغراض الإسلام, бусалба дина паргӀатонах, бусалба дина пайданах пайда ба из. ومقاصده المهمة, цу бусалба дина ловш долаш долча, лерхӀаме долаш долча хӀамах да из. Цудухьа вайна ха деза, أن الغرض من الصوم, мархах болаш бола пайда малагӀа ба ха деза вайна. Из фу ба? هو تهذيب النفس, дегӀ кийчдар да из. ДегӀ воча хӀамах дӀадоаккхаш, ший дегӀ цӀендеш, кийчдеш, وصيانتها, из лорадар, من الحرام, хьарам хӀамах. وأن تتعود التقوى في كل عمل, укх мархах болаш бола пайда малагӀа ба? Вай хьа мел еш йолаш йолча Ӏамалагахьа Даьлах кхерар хьаэца деза вай. والإخلاص في كل فعل, масса болча балхагахьа Даьла духьа ба-кх болх аьнна, риаӀа дӀадаьккха, моттар дӀадаьккха, цӀена Даьла духьа хила деза вай. فإن الله تعالى, лакха вола Дала, لم يشرع الصوم, марха кхабар шариӀат даь вайна тӀа тӀадилла дац Дала, للامتناع عن الطعام والشراب فحسب, духьал даари малари юхатохар духьа. وإنما شرع, Дала из марха парз даь, соцадаьд вайна тӀа шариӀат даь, للامتناع عنهما, даарах а, маларах а, وعن الحرام, Дала хьарам мел даьча хӀамах а вай юхакхетаргдолаш, вай юхатохаргдолаш. والبعد عن الآثام, къинойх вай гаьна даргдолаш. وعن كل زور, масса йолча харцонах, وبهتان, наха тӀакхоллаш долаш долча доацача хӀамах вай лоралургдолаш. Элчано йоах ший хьадисагахь: ليس الصيام, марха дац шоана, من الطعام, даа хӀамах, والشراب, маларах, духьал цох юхакхийттад аьнна марха хиннадалац шоана, إنما الصيام, марха-м да шоана, من اللغو والرفث, ца эшаш дола къамаьлаш, харцонаш, гӀийбаташ, цу мо долаш долча хӀамах юхавалар да шоана из. ولأن ما ذكر, из Ӏохьоахадаь дола уж хӀамаш, محبط للثواب, маьл бохабеш из доландаь, فيجب على الصائم, марха кхоабаш волча сага тӀа важиб да-кх, أن لا يؤذي أحدا, цхьан сага зе ца деш хила веза марха кхоабаш вола саг. Мишта? ببصره, ший бӀарахьажарца, أو سمعه, ший лергаца, أو لسانه, е ший меттаца. Хьадис, Бухаречун хьадис да-кх. Даьла раьза хилва цунна, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور, харц дош ца дита саг, والعمل به, цунца Ӏамал яр ца дита саг, فليس لله, Даьла, حاجة, хьашт долаш вац шоана, في أن يدع طعامه, даа хӀама цо дитад аьнна, وشرابه, цо малар дитад аьнна, Даьла цунга хьашт долаш вац хьона, йоах. Цудухьа ер марха яхар фу яхилга да, хьарам хӀамах вай дегӀ юхатохар да из. Вай дӀатардеш да ер марха, сен тарду, сий долаш долаш долча малейкашта вай тарду мархо. Дийнахьа марха кхоаб, малейкаш дӀа хӀама дуаш дац. Бийсанна Ӏибадата ура латт, малейкаш бийсанна наб беш дац. Укх мархий бетто вай мича дага дӀаоттадеш да, вайх фу хул мархий бетта чухь, сий долаш долча малейкашта тара хул, Дала яхар хьадер, пайхамаро яхар хьадер. Цудухьа вай дехар дергда укх бетта чухь Ӏибадатагахь совдовлар, сагӀа даларгахь соввалар, гаргало тоаяргахь соввалар, боккъала гӀийбатах лорале, наха харцо тӀакхолларах лорале. Дуккха гӀийбат даьржа-даьржа гӀийбаташ да вайна юкъе. ТӀаккха гӀийбат хьалха заман Ӏа цхьан сагах хӀама аьлча, масала, из гӀийбат цу цхьан сага дӀахазадар из, 10 сага дӀахазадар из. Амма бакъда тахан укх дунен цхьацца говзалаш гучаяларах, яздеш ба нах, Ӏочуяздеш, сагах гӀийбат язду цар, сагах доаца хӀама оал цар. ТӀаккха из дӀахаза мел волаш вола саг, из ладийха мел волаш вола саг, эзараш, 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 миллионаш нах ба уж, миллион, миллион гӀийбат деш мисал къа хул цунна. ТӀаккха цунна фу хул? Ший яь Ӏамал, ший ламаз дӀадала деза цунна, дӀадала ламаз деце, ший Ӏамал еце, цунна къинош укхунна хьадоаккх тӀаккха. Хьал цудухьа боккъала дехар ду вайга, къа ма дий, цу хӀарах мара ховш-м дергдац саго, уж гӀийбаташ телефонца дале а, миччахьа яздешца дале а, уж гӀийбаташ дӀадаха, харцонаш дӀаяха, наха юкъе ирча деш дола къамаьлаш дӀадаха, нах вӀаший дукха безаргбоха. Тахан Дала вай хьал хувцаргда, маца хувцаргда Дала, хувцаргда вай хувцалой, дикагӀа долча оагӀорахьа. Цудухьа дикагӀа долча оагӀорахьа хувцаргда, дега чура тоба даь, вӀаший дукха дезар совдаьккха, цу наькъа тӀа вай дӀадолхе, Дала ер бала вайна тӀера дӀаайбергба, къахетаме волча Дала ший укх мархий беттаца доазув даь, вай тхьовра аьннача беса. Из хьа мел дена долаш дола укх лазар укх мархий беттаца вайна дӀагаьна доалаш, ер бутт хьахиларца Даьла къахетам вайна тӀа совбоалаш, Дала беркате мархий бутт болба, Дала могаш-маьрша укх мархий бетта чакхдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.